Azul, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ay atmaten, a tiyessetmatin iɛzizen di Lmasiḥ Yasuɛ. Saki bɣiɣ ad cerkeɣ akked-k yiwet n tseddart si tektabt n Hucaɛ. Taseddart tamezwarut deg ixef wis 14, Sidi Ṛebbi ihedder-d imeslayen-agi i ugdud n wat Isṛayil. Mačči kan i ugdud n wat Isṛayil, lameɛna i nekkini, i keččini, i kemmini. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Uɣal-d ay Isṛayil ɣer Umeɣlal. Uɣal-d ay Isṛayil ɣer Umeɣlal, ar Yillu-ik, axaṭer yesseɣli-k ddnub." Ulac lḥaǧa di tudert i izemren ad k-tessebɛed ɣef Sidi Ṛebbi am akteṛ n ddnub. Lexṣaṣ ur yezmir ara ad k-yessebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Contraire, di lawan n lexṣaṣ-ik ad tẓalleḍ aṭas. Lehlak ur yezmir ara ad k-yessebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Contraire, di lawan n lehlak ad tẓalleḍ aṭas. Lameɛna yiwet n lḥaǧa i izemren ad k-tessebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, yiwet n lḥaǧa ad k-yerren tekniḍ di tmeddurt-ik, yiwet n lḥaǧa ara k-yerren tesruḥeḍ lehna-ik, yiwet n lḥaǧa ara k-yerren tettnazaɛeḍ zdaxel n tnefsit-ik, d ddnub. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi ɣef ddnub, iqqar-d: "Sseɣliɣ aṭas, u yerna wikad sseɣliɣ llan d lɛuḍama, llan qwan." Ddnub, a gma neɣ a weltma, d yiwet n lḥaǧa i izemren a ɣ-tawi ar tmurt ibeɛden. Am akken d-yenna ɣef uqcic iḍaɛen, iruḥ ɣer lkura lbaɛida. Ddnub, lmeɛna-is lmeɛṣiya, lmeɛna-is tɛeddi, lmeɛna-is tudert mebla Ameɣlal. Ddnub, lmeɛna-is ad tidireḍ mgal Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi Sidi Ṛebbi yenna i ugdud wat Isṛayil: "Uɣal-d ay Isṛayil ɣer Yillu Ameɣlal, axaṭer teɣliḍ s ddnub-ik." Aytmaten-iw d tiyessetmatin ɛzizen, mi ara d-yini Sidi Ṛebbi s timmad-is "uɣal-d", lmeɛna-is ṛṛeḥma. Donc tella ṛṛeḥma. Donc keččini ass-agi teddreḍ, ffer iman-ik di ṛṛeḥma-agi n Sidi Ṛebbi. Lweqt deg ara tettidireḍ d ayla-k. Tuɣalin ɣer Sidi Ṛebbi, mi ara d-yini Sidi Ṛebbi "uɣal-d ar ɣur-i", lmeɛna-is leslak. Lmeɛna-is d asiwel ɣer leɛfu. Sidi Ṛebbi di tmanegt-is yenna-k: "Yyaw ad nehḍer, نتحاجج، يقول الرب. Ma yella ddnubat-nwen d iberkanen, nekk ad ten-rreɣ d icebḥen." Iwacu a gma neɣ a weltma tesruḥeḍ lehna-ik, tesruḥeḍ leslak-ik, tesruḥeḍ lferḥ-ik? Donc yella win i k-d-iɣaren ass-agi, win i d-yeqqaren: "Uɣal-d ɣer wemkan-ik, wali ansi d-teɣliḍ, tuɣaleḍ ɣer." Amen-iyi, ulac ddnub i iweɛren i wakken ad t-yeɛfu Sidi Ṛebbi. Dawed iqqar-d dakken: "الذي يغفر كل neɣ جميع ذنوبك." Mačči 1% neɣ 5% neɣ 10%, akk ddnubat. Ad k-id-ɛerḍeɣ ad tuɣaleḍ ar ɣur-s. Ma yella teɛyiḍ, tfecleḍ, ma yella tḥezneḍ, ma yella tesruḥeḍ lehna-ik, netta i k-d-issawal, iqqar: "Uɣal-d ar ɣur-i. Uɣal-d ar ɣur-i." Lmeɛna-is telliḍ akked-s, après teǧǧiḍ, truḥeḍ. Netta ad k-id-iwali si lbeɛd, ad k-id-yeɛqel, ad kem-id-yeɛqel. Ad d-yazzel ar ɣur-k, ad k-iɛenneq, ad ak-ixdem tameɣra, ad yefreḥ, u ad d-yini dakken mmi-agi yella yemmut, tura yuɣal yedder. Yyaw ad nferḥ. Ɣef uqcic iḍaɛen iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Bdan ferḥen." Lameɛna ur d-nnin ara melmi ara fakken. Annect-agi yettili lferḥ d ameqqran n yiwen iḍaɛen ara d-yuɣalen ɣer Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir ar tedwilt nniḍen.